Bordèu es una vila vielha dab un patrimòni arquitecturau remirable. Vos prepausam una visita istorica dab quate bastiments emblematics de las quate temporadas istoricas. Au sègle 18, fin deus temps modèrns, Bordèu se ganhèt hòrt de poder dab los comèrcis de las colonias, notament Sent Domingue, e deven pendent un temps lo segond pòrt comerciau d'Euròpa après Londres. Dens aquera prumèra mondializacion s'exportèva vin, materiau, contra sucre, espècias, cotonadas, notam la participacion de Bordèu dens lo comèrci d'esclaus dab lo funèst comèrci triangulari, en particular dens la segonda part dau sègle 18. Aquera aviada comerciau contribuèt au desvolopament de la borgesia mercanda. Aquera borgesia a los mejans de bastir ostaus de tria. La comèrci e las taxas enriquissen la vila que s'enverogís. Los testimònis lo mei veseders son la façada deus cais en plaça deus embarris medievaus. Los ostaus particulars deus còrs son capèths roges que menan au Teatre Grand, un monument neoclassic remirable bastit per Victor Louis, que bastirà la sala Richelieu, teatre de la Comédie Française a París, seguir lo medish modèu.